Obróci Jezus, spostrzeże Maryję, Matkę kochaną, a ku niemu drżąca, idzie płacząca, wejrzą na siebie, nie mówiąc mi słowa, dla żalu ciężkich ustała wymowa, same w nich słychać głębokie wzdychania oraz i łkania. Stacja czwarta. Pan Jezus spotyka swoją matkę. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie. Żeś przez święty krzyż swój świat odkupić raczył. Oto zrodzony jestem w przewinieniu i w grzechu poczęła mnie matka. Każdy ma swoje poczucie bezradności, beznadziei, słabości. Potrzebuje wsparcia. Jak dobrze, gdy napotyka się matkę. Matka umacnia w drodze, staje siłą swej miłości. Konsekracja jest utkana z miłości Maryi. Dzięki matce lepiej rozumieć, co znaczy być dzieckiem. Nie jesteśmy sami opuszczeni, jesteśmy wpisani w serce matki. Nasze bolesne chwile, poniżenia, dramaty stają się częścią jej dzielnego serca. Napotkać Maryję znaczy na nowo podjąć drogę, trud zmierzania. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami.